Ирон адӕммӕ фӕндыр кӕд фӕзынди, уый зонӕм не ппӕт дӕр нӕ номдзыд эпос Нарты кадджытӕй. Нарты Ацӕмӕз ӕнусон уадындзы цагъдмӕ-иу ӕрдз райхъал ис, Йӕ диссаджы зӕлтӕм-иу ӕрбамбырд сты сау хъӕды сырдтӕ, Ӕфсати ӕмӕ Фӕлвӕрайы фосы дзугтӕ, уӕларвон мӕргътӕ ӕмӕ зараг цъиутӕ. Уӕдӕ зӕгъынц, Нарты Сырдоны дыууадӕстӕнон фӕндыры зӕлтӕ Нарты адӕм куы фехъуыстой, уӕд сӕ цинӕн кӕрон нал уыди. Иууыл, зӕгъын, цагъды куы фӕуӕм, уӕддӕр ацы фӕндырӕн ма уӕд фесӕфӕн. Уый чи цӕгъда ӕмӕ мах ном чи мыса, уый уыдзӕн нӕхион. Ацӕмӕзы уадындзы ӕмӕ Сырдоны фӕндыры фӕстӕ ирон адӕммӕ фӕзындысты фӕндырты иннӕ хуызтӕ дӕр. Нӕ фыдӕлтӕм тынг кадджын уыди хъисын фӕндыр. Цагътой дзы ӕрмӕстдӕр нӕлгоймӕгтӕ. Лӕгджын хӕдзары къулыл-иу хӕцӕнгӕрзтимӕ ауыгътой хъисфӕндыр. Изӕрыгӕтты арӕх хӕдзӕрттӕй хъуысти йӕ зӕлланг. Сӕ нымӕты къабӕзты гӕлӕбуйы базыртӕ сты уалӕй ныввӕййынц. Алы рӕстӕгӕн дӕр ис йӕхи уарзон инструменттӕ. Нудӕсӕм ӕнусы ӕмбисӕй абоны онг ирон адӕммӕ тынг арӕх сси хъандзал фӕндыр, тӕнджын фӕндыр дӕр ма йӕ хуыдтой. Бирӕ фӕндырдзӕгъдджытӕ уыд Ирыстоны. Сӕ фӕндырты зӕлтӕй зӕрдӕйы дуӕрттӕ чи гом кодта, сӕ фарн уӕлӕуыл ныууагътой уыдон. Мах абон сӕ фӕрцы зонӕм нӕ рагон цӕгъдтытӕ. Иу фӕндырдзӕгъдӕг уыдис, ӕмӕ худгӕ дӕр афтӕ кодта тррррррупп, цӕгъгӕ дӕр афтӕ кодта Иннӕ фӕндырдзӕгъдӕг та уыдис, зӕгъӕм, ӕмӕ уый та лӕпп-лӕпп кодта, стӕй ма иу къахӕй дӕр тъупп-тъупп кодта. Иннӕ фӕндырдзӕгъдӕг та йӕ характер, мӕнӕ ӕртӕккӕ хӕмхудтӕ ныццӕвдзӕн ӕмӕ кӕцыфӕнды мелодийы дӕр. Это уый хуины уырыссагау представленческая актриса. Но уыдон аивадимӕ хӕдахуыр уыдысты. Уыдон махӕн бирӕ цыдӕртӕ ӕрхастой, бавӕрдтой сӕ, нӕ къӕбицмӕ сӕ бахастой. Афтӕ сӕ зӕгъӕн нӕй ӕмӕ ницы уыдысты. Сын зӕгъын, цӕмӕй раргом кӕнон сӕ миддуне, уый тыххӕй зӕгъын афтӕ. Фӕлӕ уыдон кӕс-ма, гъер куы нӕ уыдаид Мельтенты Хъайсын, Ходы Надя, дарддӕр уый фӕстӕ бирӕ чидӕртӕ ма. Мӕнӕ ма фӕндыр федтон мӕ цӕстӕй, ӕвзарон дзы, кӕддӕра ма дзы базонин. Чалахъула цагъта, сӕ усы рагъ дардта, сӕ чындзы хи надта. Мӕнӕ дӕ буцӕх ӕндӕры бахаудтӕй. Фыццаг зарджытӕ ӕмӕ цӕгъдтытӕ ӕмбырдгӕндтӕй иу у 1948 азы уагъд чиныг «Ирон музыкалон фольклор». Сӕйраг редактор ын уыди композитор Тотиты Андрей. Чиныджы сты ирон адӕмон сфӕлдыстады хӕзнатӕ, ис дзы бирӕ адӕмон зарджытӕ ӕмӕ цӕгъдтытӕ. Се мбырд кӕныныл нӕ фарны лӕгтӕй бирӕтӕ кӕмӕн фӕллой кодтой, ахӕмтӕ. Уыдон зылдысты Хуссар ӕмӕ Цӕгат Ирыстоны хъӕутыл, горӕттыл ӕмӕ фыстой нӕ фыдӕлты таурӕгътӕ, кадджытӕ, зарджытӕ ӕмӕ цӕгъдтытӕ. Кавказы адӕмы музыкалон сфӕлдыстады хӕзнадоны ирон адӕмон зарджытӕ ӕмӕ цӕгъдтытӕ ахсынц стыр бынат. Ирон аивады арф уидӕгтӕ цӕуынц нӕ адӕмы хсӕнӕй, гуырынц адӕмы фӕлгонц ӕмӕ зӕрдӕйы уагӕй. Махмӕ уыдон ӕнусты сӕрты ӕрцыдысты дзыхӕй-дзыхмӕ, фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ. Цӕгат Кавказы нӕм иууылдӕр адӕмыхӕттӕ хӕлӕг кӕнынц нӕ музыкӕмӕ, нӕ адӕмон сфӕлдыстадмӕ. Уымӕн ӕмӕ мах музыкӕ, мах адӕмон сыгъдӕг европейский гармони. Рагон хонгӕ цагъд. Ацы аив цагъдмӕ нӕ фыдӕлтӕ кодтой сӕ уарзондӕр кӕфтытӕй иу хонгӕ. Йӕ цӕгъдтытӕ сты алыхуызон, уымӕн ӕмӕ йӕ Ирыстоны алы комы дӕр адӕм сӕхирдыгонау кодтой. Зӕгъӕм, ирон музыкалон фольклоры ӕмбырдгонды хонгӕйы мелодитӕ ис ссӕдзӕй фылдӕр. Зындгонд фӕндырдзӕгъдӕг Мерденты Хъайсыны руаджы тынг бирӕ рагон хонгӕтӕ абон зӕлынц нӕ Ирыстонӕй. Елхоттаг, Хъобайнаг, Сӕлимӕты, Мысосты, Бечыры хонгӕ цагъд ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Уыдонӕй алы цагъд дӕр у хицӕн равдысты аккаг. Хонгӕтӕ тынг бирӕ сты, ӕмӕ сӕ рагон хонгӕтӕ цӕмӕн хонынц? Зӕгъӕм, Ханты цагъд. Уӕртӕ Куырттаты комы Хохкарцайы Есиатӕ, уыдон дӕр хъӕздгуытыл нымад уыдысты. Ӕмӕ уыдонӕн дӕр ис сӕхи хонгӕ. Ханты цагъд цы дӕгъӕл фыст у, Хёсы дӕгъӕлы фыст у уый дӕр. Стӕй сӕм ис Есиатӕн сӕхицӕн нуазыны цагъд. Йе рхонгӕтӕ бирӕ сты, нӕ? Елхоттаг, заманхъуйлаг, алыхуызӕттӕ нӕмттӕ цы лӕвӕрдтой. Мӕнӕ Бӕтӕхъойыхъӕуккаг, мӕхӕдӕг дын ӕй райсон. Фыццаг квартет куы скодтон, Бибо Уататы Дзеппа, Роза Гуырӕты ӕмӕ ӕз. Хёсы цард ӕз гыццылӕй фехъуыстон мӕ хойӕ. Мӕ хо та йӕ фехъуыста, Хуымӕллӕгӕй Цӕллагкатӕм уыдис уазджытӕ, чындзхӕсджытӕ уыдысты. Цӕллагкаты чызг мой кодта Хуымӕллӕгмӕ. Ӕмӕ Бибойы Херосы мелоди, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хуымӕллӕггаг, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ йӕ Бибо нӕ уыдис, ӕмӕ афтӕ Бӕтӕхъойы хъӕуккагӕй схонӕм. Ӕмӕ дзы рауади Бӕтӕхъойы хъӕуккаг. Нӕмттӕ сыл афтӕ ӕвӕрдтой. Ирон адӕммӕ-иу хъазт арӕзтой чындзӕхсӕвты, куывдты, кӕхцыты, бӕлццоны ӕфсадмӕ фӕндараст кӕныны фӕдыл, исты уазӕджы тыххӕй ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фӕсивӕд рагацау сӕхи цӕттӕ кодтой хъазтмӕ. Йӕ бон кӕмӕн уыд, афтӕ-иу ног дзаумӕттӕ дӕр бахуыдтой. Фӕсивӕд кӕрӕдзийы ахуыр кодтой кафыны дӕсныйадыл. Хӕдзары цалдӕр чызджы куы уыд, уӕд-иу хъазтмӕ цыди ӕрмӕстдӕр хистӕр хо. Фӕндаг уал раттын хъӕуы хистӕрӕн, стӕй уый фӕстӕ иннӕтӕ дӕр. Афтӕ дӕр-иу рауади, ӕмӕ хистӕр чызг никӕй зӕрдӕмӕ цыди лӕппутӕй. Уӕддӕр кӕстӕр хотӕ хъуамӕ ӕнхъӕлмӕ кастаиккой. Лӕппутӕ дӕр афтӕ. Хъазтмӕ цӕуыны бар уыди ӕрмӕстдӕр усгур лӕппуйы. Хъазты-иу лӕппутӕ иуӕрдыгӕй лӕууыдысты, чызджытӕ та иннӕрдыгӕй. Чызджытӕн сӕ разӕй фӕндырдзӕгъдӕг афтӕмӕй. Фӕндырӕй цагътой уӕд ӕрмӕстдӕр сылгоймӕгтӕ. Лӕппутӕй иу кӕнӕ сыхаг, кӕнӕ хион уыди чъегъре. Хъазты уагӕвӕрдмӕ чи касти, чи кӕимӕ акафдзӕн, уый-иу чи бӕлвырд кодта, ахӕм адӕймаг. Ӕнӕуый хуындӕй хъазтмӕ рахизӕн нӕ уыди. Фыццаг-иу кафыдысты хистӕр уазджытӕ, стӕй уый фӕстӕ иннӕтӕ дӕр. Алчидӕр-иу хъуамӕ акафыдаид хъазты. Хъазтмӕ бакӕсын кӕй нӕ фӕндыди, ахӕм, ӕвӕццӕгӕн, нӕ разындаид. Зӕронд лӕгтӕ ӕмӕ устытӕ, уыдонӕй кӕстӕр сылгоймӕгтӕ ӕмӕ нӕлгоймӕгтӕ, чысыл сывӕллӕттӕ. Базмӕлын-иу кодтой алкӕй зӕрдӕ дӕр фӕндыры зӕлтӕ. Зӕрӕдтӕн-иу се рыгон бонтӕ ауадысты сӕ цӕстытыл. Арӕх-иу кастысты хъазтмӕ иуварсӕй, цӕмӕй ма хъыгдардтаиккой кафаг фӕсивӕды. Фӕсивӕд-иу уый ӕмбӕрстой ӕмӕ сӕм ӕнӕхъӕн хъӕубӕсты дӕр кӕсы. Афтӕмӕй сӕ дӕсныйад ӕвдыстой кафтӕй, зардӕй, фӕндырдзагъдӕй. Рагон хонгӕ кафт, йӕ ном ӕвдисӕн. Хонгӕ кафт нымад уыди уӕздан, сабыр ӕмӕ аив кафтыл. Кафты мидӕг нӕ уыди сӕртӕг фӕзилӕнтӕ, сонт митӕ. Сӕйраг хонӕджы бынат ахста кафаг нӕлгоймаг. Фыццаг къахист хаудта уымӕ, ӕмӕ дарддӕр уый хуыдта сылгоймаджы кафтмӕ. Нӕлгоймаг ӕмӕ сылгоймаг ӕфсӕрмдзастӕй кастысты кӕрӕдзийы къӕхтӕайстмӕ, къухты змӕлд ӕмӕ къӕхтӕайст цыдысты иу уагыл фӕндыры зӕлтимӕ. Раздӕрӕй кафыдысты ӕрмӕстдӕр иу къайӕ, стӕй куыд фӕстӕдӕр, афтӕ дыгӕйттӕй, ӕртыгӕйттӕй. Хонгӕ цагъдмӕ фидыдта уӕздан, ныллӕг хъӕлӕсы зард. Рӕсугъд хонгӕ цагъд фехъуыстон иу хатт дӕсны фӕндырдзӕгъдӕг Хӕтӕгты Рӕмонаты Нинӕйӕ. Абон рагон хонгӕ кафты цагъд уӕ размӕ хӕссы Нинӕйӕн йӕ хъӕбулы хъӕбул Сидахъаты Азӕмӕт.